Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ 17, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ leh biˇ jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ geh bon g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, biˇ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ ceh tiˉ daꞈ maˇ heˆ leh, bon yehˬ chi teˇ maˬ sheh k'ai tuˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ nyi Saˍ laꞈ dawˇ naˬ kaꞈ, aˉ yaˇ piˇ aˉ yaˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ g'a te k'ai ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw nyiˇ taw leuˆ yuˬ a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn nyiˇ lawn hpehꞈ pa taw leh, awˬ lawn pui teˇ taw lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ hkawˇ, accident, accident k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, မတော်တဆ k'oˆ ve naˉ le. မတော်တဆ, accident chi မတော်တဆ, ngaˬ hui ca shiˍ k'o ဆိုင်ကယ် htiˍ ve kanˉ htiˍ ve teˇ g'aˇ, chi hk'e k'o accident k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chi a ceh tiˉ maˇ yaw law, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi haꞈ ve kaꞈ accident k'oˆ ve yehˇ law k'o, mehˆ shiˍ teˇ tzaehꞈ ca mawˬ aˉ k'o oˇ ve chi, hpu shaˉ hk'a cheˆ ve naˉ. Haꞈ ve kaꞈ accidental love, accidental love k'oˆ ve teˇ tzaehꞈ ca mawˬ aˉ kaꞈ haꞈ ve chaw. Hk'e k'o accident k'oˆ ve chaw maˇ jawˬ maˇ hkehˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ naˉ. Maˇ jawˬ maˇ hkehˆ yehˬ k'a g'a ca ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ g'a hpuˇ daꞈ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ g'a mawˬ daꞈ ve chi accident. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ accident k'oˆ ve chi maˇ cawˬ law, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Accident k'oˆ ve G'uiˬsha hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve, accident k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la ve naˉ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha chi accident k'oˆ ve maˇ jawˬ maˇ hkehˆ maˇ te tcuh. Accident k'oˆ ve awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ g'awˬ cawˇ gu leh a shaꞈ mawˇ la leh 90 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ ve naˉ. Yaˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ piˇ kaꞈ teˇ pawˆ, G'uiˬsha chi k'awꞈ tuˉ taˇ sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ chi kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a shaˍ. Tuˉ taˇ k'o tuˉ taˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Taˆ leh tuˉ taˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ gu a ve daꞈ jaˇ ve accident k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve pa taw leh kanˉ te pa taw leh, yaꞈ nyi kaꞈ Naˍtaˍliˆ bon yehˬ chi naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh ca hpehꞈ la tiˉ maˇ heˆ. Teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu yoˬ. A shu ma teˇ hk'oˆ chi bon yehˬ te ve nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Ngaˬ bon yehˬ te htaˇ, oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ bon yehˬ tcuhˇ tcuh maˇ cawˬ. Bon yehˬ awˬ suhˉ maˇ te naˉ cawˬ tiˉ cawˬ bon yehˬ le. Paˍ liˇ bon yehˬ kehˉ daꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw tcuhˇ tcuh maˇ cawˬ. Nawˉ hpaˇ bon yehˬ tiˉ tehˉ sheˍ naˉ, oˇ htaˇ maˇ gu sheˍ pa taw leh nawˉ hpaˇ bon yehˬ chi beuꞈ tiˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gu a ve. Paˍ taiˍ chi awˬ lawˉ pui taˍ te ve yoˬ. Ngaˬ ceˇ ca shaˍ laꞈ te htaˇ a shu ma taˍ shiˍ daꞈ ve, bon yehˬ te ve ca lawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ceh tiˉ maˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ g'a ga taˇ laˇ ve, kaˍ raˍ kaꞈ taˍ leh meuˇ hk'awˇ hk'a peu-eˬ taˍ leh, hk'e k'o yawˇ bon yehˬ te maˇ awˬ meuˍ le. A shu ma a shu chi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon yehˬ te ve, yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ g'uiˬ maˇ ca ponˬ g'a taˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ chehˇ le bon yehˬ lonˉ te ve, yehˬ puˍ shaˉ te ve, chaw te ve, oˇ te ve, bon yehˬ hk'a biˇ te g'a ve, chi kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ ve, accident k'oˆ ve မတော်တဆ ဖြစ်မှု maˇ heˆ chi yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ chi hk'e te yuˬ yehˇ piˇ a ve, yawˇ ve yehˬ k'a cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon chi hk'e te ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ tawˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ teˇ yehˬ le te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ le. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, maˇ leuˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yehˬ k'oˆ ve chi awˬ paˆ e puiˉ ve, luˬ e puiˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ hpfuhˇ htawˆ puiˉ ve yoˬ. Piˇ htawˆ te hpeuˇ puiˉ ve yoˬ, hteh puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te a ve yehˬ k'oˆ ve chi maˇ ca paˇ le. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ hpehˇ a. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ leh Liꞈ hpu piˍ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve bon yehˬ te ve awˬ lawn le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, bon yehˬ chi yawˇ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve, Holy of Holy, daꞈ kehˬ jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve naˉ. Caˇ taˍ nyi ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ baˬ. G'uˇ suhˍ iˉ chu bon aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ baˬ. Chi lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yoˬ k'o na. Hk'e k'o, oˇ teˇ hk'aˇ chi a shu chehˇ a le, aˬ miˍ toꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha chehˇ a ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le chi daꞈ kehˬ jaˇ, Holy of Holy. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi chi htaꞈ taˍ laˬ ve a shu ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu htaˇ awˬ bon yehˬ maˇ cawˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ tuˉ tanˇ ve awˬ co-e naˉ, G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve teˇ htaˇ, awˬ htaꞈ k'oˆ ve k'aw jaw hk'a dehꞈ g'a te ve chi hk'e le k'aw jaw yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi chi ngaˬ hui tuˉ tanˇ kuiˬ chi hk'e te shuˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ k'ai ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ k'aw jaw g'a te ve, k'aw jaw oˇ ve hk'aw, aˉ chi ehˉ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ ve hk'e k'o, oˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te shawˍ laˬ ve yoˬ. Shawˍ laꞈ shawˍ laꞈ le, hk'aw k'awꞈ te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ chi a, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ, Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo ca taˆ yuˬ ve yoˬ. Piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ chi haˉ pui baˆ chi keu kuiˬ, teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha chi taˍ k'oˍ te tcuh yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, the ark, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ keu kuiˬ taˍ k'oˍ chi htaꞈ the ark, the ark k'oˆ ve le, taˍ k'oˍ chi, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ g'euˆ baˬ te leh sheh k'ai ve, sha g'uˇ k'o mvuhˇ hk'awˇ duˇ ve te leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ ve htaꞈ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ keu ve taˍ k'oˍ chi yawˇ taˍ uiˍ jaˇ leh, oˇ ve chi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ leh hk'e te shawˍ leh yawˇ oˉ k'oˍ peuˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Moˉseˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve teˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve taˍ k'oˍ chi htaꞈ taˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve bon yehˬ taˆ keu leh oˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, Holy of Holy, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ teˇ g'aˇ loꞈ e ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ loꞈ e kuiˬ oˇ ve kaꞈ taˆ sheˉ te ve ceˇ, teˇ g'aˇ loꞈ e ve awˬ kaˍ awˬ nu tuˉ tanˇ maˇ te. Holy of Holy k'oˆ ve teˇ htaiˍ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'o, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ kuiˬ cawˬ ve, shehˆ ma teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ paˍ mui kuiˬ, awˇ ma teˇ maˬ k'o awˬ jaˇ hpawˇ k'o yaˇ miˇ ma leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ mui kuiˬ k'oˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ lonˉ chi a, oˇ htaˇ teˇ co awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ naˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ chi, naˍ mvuhˇ naˍ to ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te, aˬ ma teˇ hk'e k'o, bon yehˬ g'a te ve tcuhˉ kuiˬ leh bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh Liꞈ hpu suhˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma yehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ ekklesia, ekklesia k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ ve. Ekklesia k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, luˬ suhˍ luˬ ve သောနေရာ le, လူစုလူဝေး, Hkriꞈ yaˇ myaˇ လူစုလူဝေးသောနေရာ, oˇ ve ekklesia k'oˆ leh, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh a, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve temple k'oˆ ve, temple k'oˆ ve chaw bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chehˇ kuiˬ hawˉ hk'aˆ paˍ 10 g'aˇ cawˬ laˇ k'o g'a te ve oˇ teˇ maˬ chaw temple maˇ k'awꞈ k'oˆ ve synagogue. Synagogue k'oˆ ve chaw bon lawˬ kuiˬ ehˉ ne. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 46, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ chi hk'e ve k'o synagogue. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lehˬ bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˇ jaw tuˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ, Zion, Zion k'oˆ le. Zion, Zion k'oˆ ve hk'aˬ chi yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te shaˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo commentary teˇ hpaˍ nyi ve teˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e Zion hk'aw pui k'oˆ chaw G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ teh kuiˬ k'oˆ leh chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 137 pawˆ biˇ ve, 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ nyi ve teˇ htaˇ, shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ. Baˍbuˍlonˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, nawˬ hui ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ dawˇ nawˇ jaˇ ve, bon yehˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a maˍ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'a maˇ g'a ceh. Shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve hk'aˬ te ngaˬ hui bon chiˇ mvuh g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ leuˆ k'ai puiˉ k'o lehˬ, teˇ co-e k'oˆ-e, ngaˬ hui G'uiˬsha bon taˇ chiˇ mvuh piˇ loˬ, chaw k'aˍ hpehꞈ piˇ loˬ k'oˆ leh hk'e k'o, hk'e Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ chaw, bon yehˬ maˇ ca leuˆ na ve chaw, bon yehˬ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, bon yehˬ haꞈ shaˉ ve chaw, bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve chaw k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve bon yehˬ chi a pa taw leh, bon yehˬ chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 teˇ geh g'aw nyi teˇ htaˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ taˇ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ. Chi lehˬ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui ce ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi nyi ma daꞈ kehˬ ve nyi ma tuˉ tanˇ kuiˬ chi aꞈ awˬ leh meuˇ bon yehˬ chi aꞈ k'awꞈ ca yuˬ caˉ la ve aꞈ bon maˍ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ chi lehˬ ngaˬ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ yaꞈ nyi aˉ chi ehˉ yoˬ ehˉ chaw maˇ yuˬ la-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ chi tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 21 ka naˉ 12 tehꞈ 13 nyi ve teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh ca tuˉ tanˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hk'a hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ hk'a hpehꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ htaˇ g'a tuˉ tanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ gaˬ ve law. Gaˬ ve teˇ htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ law le, Naˍzaˍrehˆ chaw hk'e haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ aˉ cheꞈ ehˉ yoˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve teˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Nawˬ ve aˉ cheꞈ ehˉ yoˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ kuiˉ cawˬ ve maˇ daꞈ. Mawˇ nyi mawˇ bon yehˬ hawˉ cawˇ ve, bon yehˬ hawˉ cawˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve ca yuˬ-e. Oˇ ve yuˬ leh tuˉ tanˇ, chi ve tuˉ tanˇ k'o G'uiˬsha maˇ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, haˉ pui k'aˍ chi teˇ awˬ kuiˉ cawˬ ve, awˬ haiˇ cawˬ ve yoˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hawˇ ve ca tuˉ tanˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, aˉ caˆ hkeh te leh g'aꞈ vaˇ ve yoˬ. Laˇ awˬ hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve, tuˉ tanˇ laˇ, tuˉ caˇ laˇ. Taˇ tuˉ caˇ mehˍ k'o k'ai na, bon yehˬ chi tuˉ caˇ kuiˬ maˇ heˆ mehˍ. Bon yehˬ te leh nawˬ, bon yehˬ te leh naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te ca paw sha tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Leuˉ leh k'awꞈ haˍ g'awˇ ce tiˉ cawˬ. Tuˉ caˇ kuiˬ maˇ heˆ, bon yehˬ chi tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi a sho-eˬ kaꞈ taˍ leh, hk'e a pa taw leh, bon yehˬ lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ ca te toˇ ve teˇ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ gaˬ, 50 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ uiˍ la mawˬ. A ma te le le k'o, chaw kaw lonˉ teˇ g'uiˬ chehˇ law. Saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'uiˬ a shu ca te maˇ hkanˍ. Bon yehˬ hk'aw, pawˇ liꞈ mehˆ liꞈ teˇ g'uiˬ laˬ k'o, hpu taˇ ehˉ taˇ piˇ-a ve ceˇ, saˍ laꞈ ma ehˉ a. Saˍ laꞈ ma ehˉ-oˬ, shu maˇ te g'a ve chehˇ kuiˬ nawˬ te g'a leh ha k'aˉ jaˇ, ha yuˬ k'oˆ leh taˇ piˇ-a ve. Chaw kaw lonˉ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ jaˇ nyi-a lo ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, saˍ laꞈ ma ehˉ hk'aw k'awꞈ k'ai leh hk'aw k'oˆ le k'o, nawˬ hk'e ngaˬ hui hk'a bvuhˆ caˍ laˇ-oˬ ve le, awˬ chi yaꞈ nyi pawˇ liꞈ mehˆ liꞈ piˇ-a leh teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui a k'awꞈ pehꞈ k'oˆ ceˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˇ-oˬ teˇ maˬ vaꞈ hk'ehˇ duˇ-e shawˍ mehˍ. 50 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ vaꞈ hk'ehˇ duˇ-e shawˍ. Awˬ lawn k'o, tuˉ caˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve, tuˉ tanˇ tuˬ maˇ dawˇ nyi pa taw leh, uiˍ la mvuh la maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ. Chi pa taw bon yehˬ lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, nyi ma teˇ maˬ, bon yehˬ lehˬ bon hkawˇ na yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'oˆ chi awˬ bon hkawˇ na yuˬ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ k'a tcuh te chehˇ maˇ heˆ. Shu aꞈ maˇ pawˇ, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ a bon lawˬ chehˇ ve, shu aꞈ maˇ yaꞈ taˇ ca k'oˆ, oˇ hk'e k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ heh puiˉ hk'aw ca chehˇ teˇ g'aˇ tiˉ, shu geh taˇ chehˇ k'oˆ gaˇ naˉ. Hkriꞈ yaˇ te laˇ k'o bon g'a lawˬ ve teˇ shiˉ le, hk'aˬ maˇ bawˬ e piˇ chaw la-oˬ. Hpu taˇ keu, hk'a dehꞈ meuˇ awˬ hawˉ awˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ naꞈ teˇ hkawˇ g'a piˇ nyiˇ hkawˇ g'a ve zuhꞈ meuˇ jo cawˇ chaw ca jo laˇ. Chi awˬ nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ luˬ shuˇ luˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ leuˇ a laˇ sheˍ le. Chi pa taw leh, bon yehˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, bon hkawˇ na yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ, saˍ laꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu aˬ htoꞈ ma te maˇ dawˇ cawˇ le. Ngaˬ ca dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw uiˍ la ve k'o, laꞈ shaˉ maˇ te caˇ ve shu teˇ g'aˇ le le mawˬ a k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ chi a shaꞈ 12 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ hk'aw te leh Liꞈ hpu hk'aw chi maˇ mawˬ. Awˬ kaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve chi chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ca k'awꞈ dawˇ nyi leh, commentary bvuhꞈ paˍ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ lehˬ chi laꞈ shaˉ maˇ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o haˍ g'awˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi hk'a biˇ cawˬ ve, Maˍkuˆ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a biˇ cawˬ haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ beˆ teˆ piˇ a ve, anointed te ve naˍ maˇ shehˍ ve teˇ nyi gaˬ laˇ leh, yawˇ chi awˬ peuˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ geh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 3 nyi, 40 nyi 40 haˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yawˇ hk'oˆ g'a leh teˇ pawˆ lehˬ bon maˍ ve, bon maˍ ve teˇ htaˇ Naˍzaˍrehˆ bon yehˬ hk'aw bon maˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 50 a yuˬ leh bon maˍ ve pa taw leh, nawˬ hk'e ve laꞈ shaˉ maˇ te paˍ chi chi hk'e bon maˍ maˇ keunˍ k'oˆ gaˇ ve shuˍ a le. Ca dawˇ nyi oˇ hk'e tiˉ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ. Chi pa taw leh, a hpaˇ teˇ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw le chaw chi hpaˇ, aˬ htoꞈ ma te shu aꞈ ponˬ piˇ a k'oˆ le. Chi hpaˇ haˉ pui hk'oˆ baˬ ce k'oˆ leh baˬ ce piˇ. Naˍzaˍrehˆ chaw chi, Naˍzaˍrehˆ chaw hpehꞈ ve bon maˍ paˍ chi Naˍzaˍrehˆ maˇ dawˇ cawˇ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e ve a hpawˇ chaw chaw laˬ k'o, bon hkawˇ na ve naˉ, a ciˉ htu sha hehˉ saˍ laꞈ chi teˇ g'uiˬ k'awꞈ k'oˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ dawˇ naˍ nawˬ hui teˇ shiˉ le sheh k'ai laˇ tuˬ, Naˍzaˍrehˆ hk'aˇ hk'aw ve Naˍzaˍrehˆ bon maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A ciˉ kaꞈ taˇ ca g'aꞈ baˬ mehˍ, haˉ pui hk'oˆ taˇ ca g'aꞈ ce k'oˆ gaˇ naˉ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'ai piˇ, bon yehˬ chi lehˬ bon hkawˇ na yuˬ kuiˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ tawˆ leh hk'a dehꞈ taˍ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bon yehˬ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ sheˍ le, bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui aꞈ bon maˍ paˍ yoˬ. Nyi ma shiˍ cawˬ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ beuꞈ puiˉ ve mehˍ. K'ehˉ ceh te laˇ ve le nawˬ hui g'uˇ suhˍ ceh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o beuꞈ puiˉ ve yoˬ. G'a deˇ daꞈ kuiˬ cawˬ ve jehˬ daꞈ laˇ k'o g'a zuhˇ hkanˍ ve yoˬ. Maˇ zuhˇ hkanˍ teˇ hk'e pa taw leh, baˬ vaˆ pehˆ shiˍ k'ai ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ jaw ve yoˬ. Chi pa taw leh oˇ zuhˇ hkanˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve bon kanˉ te kuiˬ hk'aw le. Hk'aˬ ma deˇ laˇ kaꞈ k'ehˉ g'a te. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ htaˇ ngaˬ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ suhˍ hk'awꞈ te jaw. Bon yehˬ te ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ haˉ pui shiˍ taˆ la k'oˆ piˇ maˇ laˬ. Hpu taˇ keu la k'oˆ piˇ maˇ laˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ bon kanˉ te kuiˬ a maˇ laˬ. Hk'e hk'oˆ k'o teˇ pawˆ awˬ miˇ ma k'awꞈ dawˆ hk'e, awˬ miˇ ma dawˆ loꞈ hk'e jaˇ bon yehˬ maˇ laˬ. Teˇ pawˆ lehˬ chi teˇ g'aˇ a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, leh meuˇ saˍ laꞈ pa neˇ gaˬ ve teˇ htaˇ ca kuˬ la ve, saˍ laꞈ pa neˇ-oˬ, bon a ciˉ lawˬ-a k'o, yawˇ miˇ ma laˬ ve naˉ, ngaˬ k'ai gaˇ hteˇ k'oˆ ve, maˇ laˬ-oˬ k'oˆ piˇ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ bon kanˉ te paˍ maˇ laˬ-oˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ pa taw leh mehˆ hpfuhˇ shiˍ te laˬ ve ne, miˉ chaw hk'a dehꞈ g'aw pfuhˇ leh caˇ liꞈ k'oˆ leh g'a k'ai ve k'o, bon kanˉ te paˍ cawˬ chi hk'e g'a te ve. Peuˬ nawˬ ceˇ caˬ yaˇ k'oˆ ve chi hpaˆ daꞈ tuˬ te maˇ hpehꞈ, yawˇ ehˉ hk'a dehꞈ g'a caˍ piˇ ve. Nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ g'a piˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'a peu-eˬ maˇ peuˬ maˬ. Faˉ leh g'a te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, laˇ lehˉ ve awˬ hk'aw g'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon yehˬ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ sheˍ, taˇ beuꞈ daꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui te teˇ g'a chehˇ ve nawˬ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ daꞈ k'o leh, chaw chehˇ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ k'oˆ gaˇ naˉ, deˇ laˇ k'ai piˇ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ-a chaw cawˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ-a. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ na ve teˇ maˬ, bon yehˬ lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ raˍ baˬ chiˇ ve huiˍ jaˇ le nawˬ. Teˇ yehˬ biˇ teˇ yehˬ ကျွန်တော် raˍ baˬ chiˇ g'a leh ဟိုပေါ်မှာ နေပူတယ်၊ အနံ့လည်းဆိုးတယ် ရာဘာတွေကနော်။ ပြီးတော့ ဒီမှာ လယ်လုပ်ရတယ်၊ ကားက ကတည်ပြီနော်။ တောင်ယာလည်း ခုတ်ရတယ်၊ မခုတ်လည်း မစားရဘူး။ ကျွန်တော်တို့မှာ fellowship ဆိုတဲ့အချိန်က သိပ်မရှိဘူး။ အဲ့ဒီ fellowship က ဘယ်အချိန်မှာပဲရှိလဲဆိုတော့ Sunday တစ်ရက်ပဲ ကျွန်တော် fellowship ရှိတယ်။ Shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ pa chaw laˇ-oˬ le. Hpehꞈ g'a k'o, teˇ shiˉ le teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te caˍ piˇ cawˇ ve, bon yehˬ hk'aw le, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ meuˇ daꞈ. Nawˉ hkiˇ, sorry, Htaiˇ miˬ hk'aw ceˇ maˬ k'oˆ ve bon yehˬ teˇ maˬ cawˬ. Ceˇ maˬ bon yehˬ chi shinˉ nyi gaˬ k'o a htoꞈ ma te le k'o, hk'awꞈ shawehˇ te ve law. G'a vuiˬ caˇ mehˍ oˇ ve le, maˇ vuiˬ caˇ maˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, shinˉ nyi leh nawˬ hk'awꞈ shawehˇ vuiˬ te hawˇ k'oˆ laˇ Hkriꞈ yaˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ heˆ law. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ceˇ. Teˇ g'aˇ le bon yehˬ hk'aw tawˆ la k'o hk'awꞈ shawehˇ vuiˬ caˇ htaˇ k'oˆ ve yoˬ. Bon yehˬ hpu taˇ g'a k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ k'o tawˇ g'a yaw daꞈ ve naˉ. Awˬ lawn k'o teˇ nyi le yawˇ shaˉ naˆ tiˉ k'ai pa taw maˇ mawˬ daꞈ bon yehˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ te caˇ tehꞈ tehꞈ k'o, a hpehꞈ taˍ le. Taꞈ maˍ k'oˆ a, teˇ shiˉ teˇ shiˉ te caˇ tehꞈ k'o hpu taˇ k'awꞈ yawˇ jehˇ k'o hpu taˇ maˇ g'a hk'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ taˍ naˍ maˇ shiˍ naˉ chi teˇ maˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ kuiˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te daꞈ kuiˬ teˇ shiˉ teˇ hpaˍ. Awˬ nu teˇ maˬ bon chiˇ mvuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh kuiˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a bon chiˇ mvuh, aˬ htoꞈ ma te puiˉ le nawˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh bon chiˇ mvuh kuiˬ. Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma te leh hk'aˬ ma caˇ nyi kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ k'o nyi tawˆ la ve yoˬ. Seˇ k'a teꞈ chiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Chi a pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ceh tiˉ te ve yoˬ. Awˬ leh teˇ meuˇ teˇ maˬ bon yehˬ tehꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ piˇ hpehˇ piˇ le bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ. Teˇ ceuˬ yaˇ heuˬ jaˇ-oˬ. Teˇ shiˉ maˬ kanˉ te ve maˇ te-o maˇ caˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ paw sha ve a cawˬ le. Paw sha paˍ k'oˆ ve chaw laꞈ naw g'awˇ g'a ve heuˬ jaˇ. Hkuiˉ zuhˬ teˇ hpaˍ chi gawˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ dawˇ law ve yoˬ. Bon hkawˇ na paˍ kaꞈ gawˬ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ lehˬ dawˬ gaˇ ve naˉ, shinˉ nyi k'o yawˇ g'a yeˬ tuˬ awˬ pon. Chi pa taw leh, bon yehˬ lehˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ aꞈ ponˬ piˇ kuiˬ, awˬ to aꞈ ponˬ piˇ kuiˬ le. Teˇ ceuˬ le le hk'aw oˇ toˬ taˍ taˍ naˍ hk'aw uiˍ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Awˬ lawn peuˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ zuhˬ jaˇ shiˍ-aw le. Ngaˬ hui teˇ awˬ nehˇ haw ve ngaˬ hui aˉ naˆ k'aꞈ lonˉ teˇ moˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ naˆ tawˆ-e te leh, hk'e k'o nyiˇ tawn teˇ tawn teˇ hkui k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ-a le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 29, 42, 46 chi lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ teh ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 16, 17, 19 hk'aw k'awꞈ mawˬ leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, nawˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi aˬ miˍ hk'a dehꞈ gu ceh chehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ chi taˇ suh tcuh k'oˆ leh G'uiˬsha piˇ-a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ aˉ yaˇ yuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ dawˇ naˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi aˉ yaˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o aˉ yaˇ piˇ ve ordination. Ordination k'oˆ chi aˬ htoꞈ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, aˉ yaˇ piˇ ve k'oˆ la k'o aˉ yaˇ g'a-oˬ ve naˉ nawˬ. Aˉ yaˇ k'oˆ la teˇ ceuˬ authority k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ authority. Kanˇ paˆ cawˬ ve naˉ nawˬ chi. Kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo kanˇ paˆ lawˬ yuˬ g'a-oˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, bon lawˬ piˇ g'a ve. Hk'e k'o leh te hkawˇ hpehꞈ ve ordinate yaꞈ la ve ceˇ, leh te hkawˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ordinate k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shaˉ naˆ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ te tcuh ve naˉ oˇ htaˇ hk'e k'o, ordination k'oˆ ve chi leh te hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ordination piˇ-a laˇ, aˉ yaˇ piˇ-a laˇ k'o chi shaˉ naˆ awˬ chehˇ tcuh ve, shaˉ naˆ awˬ hk'a dehꞈ meuˇ tcuh ve awˬ hoˉ lonˉ caˬ buˇ lonˉ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ. Hk'e aˬ laˬ taˍ meuˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o aˬ laˬ taˍ meuˇ, enlightenment k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ le, enlightenment k'oˆ ve chi awˬ g'euˆ ba ve yoˬ. ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ Gautama chi, Gautama မြတ်စွာဘုရားပွင့် k'o naˉ yoˬ, ပွင့် chi oˇ ve enlightenment k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ yehˇ mehˍ yoˬ le. Yawˇ ညောင်ပင် yawˇ ဗောဓိညောင်ပင် te leh တရားကျင့် leh yawˇ chi တရားပွင့် a laˇ teˇ hkui oˇ ve enlightenment k'oˆ leh yehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw kaꞈ enlightenment aˬ laˬ taˍ meuˇ k'oˆ chi ဉာဏ်ပွင့် k'oˆ le. Cuˇ yiˍ G'uiˬsha hk'aw ve cuˇ yiˍ leuˉ leh k'awꞈ ပွင့် la ve, k'awꞈ uiˍ la ve, k'awꞈ k'ai la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ oˇ htaˇ teˇ co-e Middle East awˬ co-e htaˇ naˉ le chi အရှေ့အလယ်ပိုင်း awˬ co-e htaˇ caˇ liꞈ g'a henˇ kuiˬ teˇ kaˬ le ngaˬ g'a henˇ ve hk'a shuˍ kaˍ baˆ taˍ maiˇ hk'aw g'a henˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve. Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ heˆ k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ chi kaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ tiˉ bvuhꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ hk'a peu-eˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ hk'a peu-eˬ Heˍlaˍsaˆ tiˉ bvuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ henˇ k'o maˇ hpehꞈ hk'e le, oˇ htaˇ teˇ co-e Heˍlaˍsaˆ hkawˇ maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ co-e naˉ. Oˇ ve teˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ hk'a henˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ Eˍteˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Eˍteˍ venˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve venˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw philosopher k'oˆ ve teˇ g'aˇ, တွေးခေါ်ပညာရှင် teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ Eˍteˍ venˇ maˇ heˆ k'oˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma venˇ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˍteˍ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, peuˬ neˇ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ hk'a biˇ cawˬ lo yoˬ, neˇ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ oˇ ve oˉ k'oˍ pui lo. Maˇ daꞈ k'oˆ ceˇ Eˍteˍ venˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve prophet chehˇ kuiˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ henˇ gaˇ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ-oˬ k'oˆ leh Philo k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o philosophy chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce. Awˬ lawn pui teˇ ceuˬ, chaw miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ chi ha lehˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ leuˆ yuˬ leh kanˉ te ve chaw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi a, mvuhˇ naw yaˇ k'oˆ ve yoˬ ce. Mvuhˇ naw yaˇ chi a, miˬguiˬ taˇ pyawˬ maˇ k'awꞈ te, cuˇ yiˍ tiˉ ca gaˇ ve ce mvuhˇ naw yaˇ teˇ moˍ chi a. Shehˆ moˍ teˇ moˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu henˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve, chi hk'e k'o, hk'e paw hkuˇ te ve naˉ, paw hkuˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo te paˍ chi hk'e paˍ. Chi pa taw leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍronˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍronˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ co-e awˬ caꞈ G'uiˬsha chi awˬ chehˇ kuiˬ piˇ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ huˉ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ Liꞈ hpu hk'aw yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui aˉ yaˇ piˇ aˉ yaˇ yuˬ ve lehˬ, Aˍronˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi aˉ yaˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ, chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Yawˇ authority piˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Anointed k'oˆ ve naˍ maˇ shehˍ piˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn pui teˇ ceuˬ chaw lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Yoˇsehꞈ le. Yoˇsehꞈ ehˉ chi Yoˇsehꞈ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ la ve. Yoˇsehꞈ chi Liꞈ hpu maˇ henˇ mehˍ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te paw hkuˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ naˍ maˇ shehˍ pa taw Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ sheh k'ai g'a ve. Oˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw sheh k'ai ve awˬ hk'oˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve. Nyi ma teˇ maˬ Daˍviˆ, Daˍviˆ chi paw hkuˇ maˇ heˆ, tuˉ tanˇ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi kaꞈ yawˇ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ cawˬ ve, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha naˍ maˇ shehˍ ve chaw Peˍtruˆ cawˬ ve, Teˇmoˉseˍ cawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha naˍ maˇ shehˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ nyi saˍ laꞈ dawˇ nawˬ aˉ yaˇ piˇ ve dawˇ law kuiˬ shehˆ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh awˬ ceˬ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Tawˇ yaw ve kaꞈ g'a pa-oˬ naˉ, yaˇ nehˬ htaˇ maˇ heˆ law le. Tawˇ yaw kaꞈ g'a pa-oˬ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la teˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a pa ve yoˬ. Oˇ htaˇ k'o, saˍ laꞈ k'o ngaˬ hui laˬ chiˇ taw laˇ ve le. Shu ngaˬ hui laˬ chiˇ taw laˇ naˉ, aˉ yaˇ maˇ htaꞈ kaꞈ saˍ laꞈ k'o laˬ chiˇ taw laˇ. Chi teˇ hkui lehˬ nawˬ chiˇ taw piˇ loˬ k'oˆ k'ai naˉ. Nawˬ te g'a ceh k'o nawˬ chiˇ taw piˇ loˬ. Oˇ ve lehˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te teˇ ceuˬ yoˬ. Hkehˉ chaw la laˇ k'o, nawˬ te caˍ piˇ loˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ yanˇ hk'a biˇ tiˉ k'o nawˬ te maˇ g'a taˍ, ca naˍ ca gawˬ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma shiˍ hk'a biˇ te, full time maˇ te g'a, full heart oˇ ve nyi ma shiˍ hk'a biˇ te leh kanˉ te k'ai piˇ sheˍ. Chi lehˬ dawˇ law kuiˬ awˬ lawn pui teˇ maˬ, nyi ma teˇ maˬ, nyi ma teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ lehˬ teˇ kaꞈ le le awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ loˬ le. Awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ loˬ. Hk'aˆ sheh leh piˍ tuˇ si awˬ hoˉ maˇ te k'o yaꞈ piˇ loˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ puiˉ dawˇ hk'aˇ piˇ leh hk'a dehꞈ g'a te k'ai, hk'aˆ sheh leh piˍ tuˇ si awˬ hoˉ teˇ te maˇ hpehꞈ-oˬ le nawˬ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ leh hk'aˆ hk'aw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, uˉ saˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ, saˍ laꞈ-oˬ le nawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la tuˬ pa taw leh awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Shu nawˬ aˉ yaˇ piˇ laˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, တာဝန်ပေးလိုက်, တာဝန်ပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာ နေရာယူရတော့မယ်. တာဝန်ယူပြီး နေရာယူပြီ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve တာဝန်ကျေပါ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo တာဝန်ကျေ piˇ le. Awˬ nu teˇ maˬ aˉ yaˇ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ nawˬ pawehˇ cawˬ caˍ piˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh k'ai piˇ maˇ g'a kaꞈ, chi teˇ hkui lehˬ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ g'a-oˬ mehˍ le. Teˇ haˍ pa teˇ pawˆ i jaˇ-oˬ ve ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyiˇ haˍ pa teˇ pawˆ, a ciˉ veu jaˇ teˇ hpaˍ k'o shehˆ haˍ pa teˇ pawˆ kaꞈ te ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˇ ngaˇ hk'awꞈ haˍ pa teˇ pawˆ g'a te la ve naˉ, veu jaˇ shaˍ laꞈ teˇ k'ai maˇ gaˬ teˇ k'o hk'e g'a te la ma. Teˇ pawˆ lehˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ loˬ le. Chaw suh chaw naˬ bon lawˬ piˇ loˬ. Laꞈ sheh taˍ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw hkehˇ la piˇ k'oˆ ve, neˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tawˆ piˇ loˬ. Neˇ geh ve Laˇ huˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve, shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ g'a piˇ. Liꞈ hpu hk'aw ceh teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te-a le. Anointed k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ le te ve, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ. Neˇ geh ve chaw hk'a peu-eˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve. Nawˬ kaꞈ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ g'uˇ suhˍ k'o leh g'a te k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ-ehˍ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ le. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Ngaˬ chi hk'e te nyi mawˬ ve, chi hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ hk'a bvuhˆ-ehˍ g'a caˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ a ciˉ cawˬ ve le. Aˉ yaˇ yuˬ ve chaw dawˇ nyi tuˬ a ciˉ cawˬ ve. Nawˬ awˬ to nawˬ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi. G'uiˬsha nawˬ hk'aw te kuˬ laˇ le. Naˍtaˍliˆ chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ G'uiˬsha chi nawˬ hk'aw hk'e te kuˬ laˇ le. Maˇ heˆ k'o nawˬ caˇ liꞈ henˇ la htaˇ, pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo nawˬ henˇ la htaˇ, nawˬ htaꞈ juˇ pawˍ laˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ le, zuhꞈ maˇ ehˉ hk'e ve laˇ, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e te kuˬ a laˇ leh ngaˬ leh caˇ liꞈ henˇ le. Maˇ heˆ leh, ngaˬ pa ngaˬ e teˇ hk'e jawꞈ hpehˇ laˇ leh caˇ liꞈ ca henˇ k'oˆ laˇ leh laˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kuˬ laˇ le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ a yehˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Nyi ma teˇ maˬ nawˬ ve doctrine k'oˆ ve chi a yehˇ uiˍ la ve. Chi teˇ pawˆ ngaˬ bon pawehˇ luˉ te ve teˇ htaˇ, cawˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ gui tcuhˆ taˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Cawˇ ve yoˬ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yehˇ uiˍ la-oˬ yoˬ. Doctrine maˇ shuˍ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve yoˬ hk'aˇ leh aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ, shiˍ tuˬ a yehˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ nyi shaˍ laꞈ dawˇ naˍ-oˬ, nawˬ geh aˉ htaw lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ htaw lonˉ nyi maˬ g'awˇ ve, teˇ awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw lonˉ teˇ maˬ nawˬ g'a taˆ tuˬ yoˬ. Awˬ viˇ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve, bon lawˬ piˇ puiˉ jaˇ ve awˬ viˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ viˇ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ ve awˬ viˇ, chi teˇ maˬ aˉ htaw, chi teˇ maˬ awˬ viˇ teˇ paˉ g'a leh, nyiˇ paˉ teˇ paˉ lehˬ hehnˇ ve le, hehnˇ chaweh g'a deˇ loˍ ve, peuˇ bvuhˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ cawˇ g'a te ve naˉ teˇ pawˆ pawˆ le, aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ chi hk'aˬ htaˆ k'ehˉ tiˉ awˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Awˬ viˇ chi nyiˇ maˬ nawˬ g'a g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ hpawˇ k'o nuˇ nehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ, teˇ hpawˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ g'awˇ g'a ve hehnˇ ve, oˇ hk'e ve hehnˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'awˆ laˇ caˬ shiˉ hk'e le. Te laˇ k'o lehˬ, gawˬ k'ai ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ g'a le. Oˇ hk'e le ve, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ naˍ tawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ k'o lehˬ, ponˬ ve oˇ hk'e le ve, gawˬ k'ai ve laˇ caˬ shiˉ hk'e le ve mawꞈ k'aw, awˬ viˇ nyiˇ chi nyiˇ hpawˇ chi htaꞈ nawˬ g'awˇ leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh taˇ dawˇ haˍ. Chaw yaˇ nawˬ htaꞈ yuˬ taˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha yuˬ taˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ dawˆ ce ceh nawˬ maˇ ca dawˆ, nawˬ maˇ ca ce g'a. Aˉ yaˇ chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yuˬ taˆ la tuˬ aˉ yaˇ chi lehˬ, chaw yaˇ yuˬ taˆ maˇ heˆ, chaw yaˇ yuˬ te maˇ heˆ, G'uiˬsha yuˬ te ve. Chaw yaˇ yuˬ te hk'e ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Yaˇ k'a liꞈ henˇ kanˉ maˇ hpehꞈ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Bawehˆ g'a k'aꞈ maˇ k'awꞈ te caˇ tuˬ maˇ shiˍ. Mvuhˇ miˬ shoꞈ shaꞈ te chehˇ ve. Ngaˬ k'aꞈ hpehꞈ g'a hk'e k'o, America mvuhˇ miˬ ca chehˇ gaˇ ve yoˬ, Australia, New Zealand. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ gaˇ kuiˬ chehˇ maˇ hpehꞈ ve. Chehˇ cawˇ kuiˬ tiˉ g'a chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chehˇ gaˇ kuiˬ chehˇ maˇ hpehꞈ, leuˆ yuˬ gaˇ kuiˬ leuˆ yuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, nawˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ chi hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ teh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ awˬ nu teˇ maˬ tawˇ taˇ g'awˬ hk'aˇ le, tawˇ g'awˬ hk'aˇ ve teˇ ceuˬ maˇ te. G'awˬ hk'aˇ g'awˬ naˇ ve teˇ ceuˬ, flexible k'oˆ ve, flexible k'oˆ ve nuˇ ehˍ nehˆ ve le. Tcuhˉ k'ai ca ehˉ hk'e le, nuˇ ehˍ nehˆ g'a te piˇ ve yoˬ. Shu aˬ miˍ toꞈ htaˇ k'o, naˍ manˇ maˇ k'awꞈ g'a te. Shu aˬ miˍ toꞈ htaˇ iˉ kaˆ g'a te ve yoˬ. Shu iˉ kaˆ te laˇ k'o, aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ hpehꞈ-a nawˬ le. Teˇ pawˆ te, aˬ miˍ toꞈ chehˇ kuiˬ k'ai leh, cawˇ ve yoˬ chi hpaˇ. Suh cawˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ naˉ, chi G'uiˬsha hkui ve yoˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ ceh te piˇ, iˉ kaˆ te piˇ ve. Awˬ yanˇ g'a ve teˇ htaˇ nawˬ aˬ miˍ k'awꞈ te hpehꞈ-a, aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ hpehꞈ-a k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, awˬ nu teˇ maˬ g'a chiˇ aꞈ pa taw leh, yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ, tehˆ sawˉ taiˍ k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve. Hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma fawˉ mehˍ laˇ yaꞈ piˇ, tehˆ sawˉ taiˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ, aꞈ kehˉ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ-oˬ le. Chi teˇ caˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ caˆ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo, yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ k'a daꞈ jaˇ-oˬ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ k'a daꞈ jaˇ g'a tuˬ, teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ, hk'a dehꞈ caˍ piˇ, hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ, teˇ shiˉ le le bon hk'a dehꞈ lawꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.